Bueno, y como deseo es lo que la hermandad de la existencia nos convoca a compartir esta vida con los que están, con los que no están, con los que se fueron, con los que vendrán. Es realmente maravillosa la vida y la experiencia de poder comunicarse, de poder comunicarse. Creo que la música es el lenguaje por excelencia, no solamente para comunicarse, sino que es un lenguaje interno. Yo creo que si uno no supiera hablar, pensaría en música, porque si uno pudiera escuchar un poco cuando tiene oportunidad de estar en silencio, podría escuchar tal vez ese sonido de los planetas, eso que otros han escuchado, han intuido, han percibido y que han dejado escrito como un mensaje. Así que bueno, mi expresión de deseo es hermandad, paz, luz, amor y que venga la vida. Gracias. Gracias, Gato.